Bergen Junete, Maratona, Profidini, Rattor, Nombras, Ragusman, Lini, Petalino, Andris, Vogelkans, on võitnud siin etapi Kongret-Reisen, Andres, Alfa Bolde, Junete, Maratoni, ja siin tuleb teisena üle finisjoone, ja Mart Peaver õpetab teisena, Indrek Rannamaan, kolmandana üle finisjoone, ja 800 üle finisjoone, Viljandi Rattor oli võis Markus Paas, on sellises reaalses tuldi üle finisjoone, ja Andris, Vogelkans, Alfa Bolde,